Hnub no ais tuaj xyuas sawv daws no na, muab cawv ntawd. Ib keeg ntawd khiav ua zog, ua zog na, lub noj maiv, noj maiv Nyab Laj lub ntaib tawm. Kuv nam Phub Thoj mus pub npua na, thaum ntawd yuav tawm ntawd khiav, khiav thiab tus pais twg. Txog lawm ces yeej swb ces nyob li xwb, yog li tseem tawm khiav lawm, tau hauj lwm li. Tsis tau xyeej li tiag. Nws tshav kub no tiag mas tshav tas yam kub no mas. Sai tes. Mus nyoos yog Hmoob thiab no ces txhob mus nyoos mus nyoos poob peev xwb. Laj kov. Yus muab teev ces cov koos yus ua txaus xwb ntag. Vij huam xwb na, yus mus kiag los nyob, qhov nyob. 50. Zaum no mas txawm puas tau thiab. No xwb, txiv thiab cov niam yij cov kwv sawv daws tuaj doom vias nrog nkawd ib niam txiv rov qab mus ua neej no. Sawv daws los tsev, tsis muaj dab tsi no, coj sawv daws los saib lub vaj lub tsev qhov thiab txiv thiab sawv daws. Me nyuam ua los ua li, tuaj txog tib niag pab txiv tub, tuaj hais yus tib laj laj tag no. Tuaj teeb tau tib niag me nyuam, tub nej tseem ob peb qho kaum los ces mas yog los tau tuaj noj. Ua txiv peb cov txiv tub sawv tuaj nrog tub noj, thaum mob thaum ntsaj, rab mob keeg keeg thaum xaiv thaum hlus mus rau noj poob li caus mas, tus twg tseem nyob kaj nyob huv nyob daim duab nrog huv mus. Txij yam no mus ces sau me qoob me loo los rau hauv vaj hauv tsev tas ces tsis poob dab tsi lawm. Ces mus khwv tau me qoob me loo los hu txhab pub yus noj tsis tau tsis qi mus. Me tub me nyuam nyob kaj nyob huv nyob daim duab nrog huv mus. Nyob hu saub tau noob tsis tau li mus, ntshe dej, dej zoo dawb dej huv li txhuv mus na. Tib lo lus hais xwb cov no ne. Ib lo lus rau sawv daws thiab, vam cia siab tias zaum no sawv daws tuaj qhuab ntuas rau nkawd ib niam txiv ntawd tej zaum yuav ua neej tshaj ntuj nrig raws li nej cov niam cov txiv sawv daws na mas. Ua los ib daim ntawv rau peb nqa lawm ces yog saum tim tiaj ces tsim yog nag mos saum tim tiaj ces pom qab hais thiab los nws. Tuaj tseem ua ib daim ntawv, peb nqa mas tsis txiv nim tag xwb ces yuav tsim ces tsim yog no xwb. Tib tug nws ua li. Thiab ua thaum peb ua tseem nws twb ua nws twb nyiag nws qhov. Yab tau ntim xwb. Tau mas. tsab, peb tsab li. Kuv Zaab, thaum nyob tus nyob twg ho, dai dai yim txiv tuaj txog, pais ntes qhuav qhawv ho, nws qaib os tau tub noob nrog ho, tsis tuaj li xav kom ko ntag thiab kom tuaj ntag ho. Cov kwv ua neej nyob ces tsuas yus tau yus tus poj niam ces sawv daws sib hlub es kom txhob mus ua kev tu siab rau tej neej tej tsav luag tuaj luag haj xav nkag yus no. Ua li hnub nws tuaj xwb tias mas nws hais nws tsis yuav xwb tias kuv yam tias tsis qhia li no. Tuaj hais nws tib lo xwb ces tsis qhia li no. Nkawd kwv ntawd tus me nyuam me tab tsis saib mus xwb tias lub siab ko lus thev npeeg nyob khwb thiab. Pob tsuas tias saib. Nyob peb tseem hais, nws heev cas mas heev li cas no. Ntxhais kawm lawv rau xwb no. Tsis yog no mas, twb kawm tom sab. Kawm tag, kawm tag li cuaj na. Niag dab laug tsis nyiam pub kawm. Kawm tag li cuaj yuav cov phooj ywg hlob tshaj hais tias kom hnub tseem noj los tsev hnub tshaj yuav hais nws ob peb los no nws tsis kheev kawm no nws hnub tshaj yuav hais nws kom nws tso npeev kawm no tab ntshai nkawd sib sib cav peb los nws ntshai cas hnub tshaj cem nws, nws ces los tsev na. Tham li ntawd no, hov tias dab laug kom nyob ib ntsis dab laug los cav peb los pem no mas hov tias dab laug cem cas ces kom ua tus me nyuam nyob nrog dab laug cog tshuaj ntsej xwb los. Kuv me ntxhais pab kuv tias tsis muaj xav tsis muaj pes tsawg tus ces koj cheb nws no pab yus tab. Txawm li tias koj cheb no, xab maim nyuam no ces ua li kuv tseem hais na, tso nws mus kawm xwb mas. Li no, mus zos ob tam li ces tsis ntsej li mas. Yus xav kom mus kawm los kawm tsis tau mas. Nws yog lawv xav kawm mas, lawv xav kawm mas. Tej tus koj ho tias kom tus qhov tsis kawm, tus qhov mas yog tus yuav kawm yuav tau thiab ntag. Koj muab tus tsis cheem tseg ib tsam tus cav hab cav mus kawm tag npaum hov, tej tus kawm twb yuav tias txhawb tus hov tag, tus qhov ces cia mus tsis tau li lawm. Kawm tag nrho es tseem tau no mas koj tus xwb na. Peb cov niag mas li tus mas